Les arbres. Chaque fois que je vous retrouve à ma fenêtre, arbre parisien, nourri d'un soleil pur, je vous salue avec tout l'élan de mon être, vous qui parlez d'espace et de joie et d'azur, à ce cœur, comme vous, nostalgique et champêtre, et que la ville noire étrangle dans ses murs. Vous m'évoquez, parmi la campagne infinie, aux frères villageois bourgeonnant au verger, quand le printemps va naître, ruisselant de pluie, ou claironnant l'été sur la route éblouie, ou quand la chienne aboie au ciel de la prairie, rassasiée de flammes et d'orages chargés. Et vous leur ressemblez quand l'automne mystique les fait choir, feuille à feuille, au versant des talus, quand sur eux passe, aux fins de jour mélancolique, la bénédiction d'un suprême angélus, soit quand l'hiver blafard, noyé de brume, applique sur le rouge horizon leur grand squelette nu. Arbre, si j'entreprends de chanter vos louanges, que je retienne un peu du bruit de vos concerts. Mettez, aérien orchestre aux voix étranges, tout votre emportement lyrique dans mes vers, pour que, vivifié, comme au soir des vendanges, l'ivresse des cibales y respire à travers. Parfois, un brusque éclair vous frappe et vous bouscule. Vous êtes, comme l'homme, en proie aux éléments. Je sais vos gestes fous déchaînés par les vents, et vos torpeurs et vos tragiques crépuscules, et ce que votre feuille au riche vestibule met d'extase bleuâtre et de souffle fervent. Vous formez des châteaux la pompeuse avenue, où l'histoire fulgure en poussière, au lointain. Toujours sonne à votre ombre une flûte ingénue, et l'idylle y soupire en robe de satin. C'est le nom d'un bateau que clame, sous la nuit, les jets d'eau balancer le murmure argentin. Avide, redis-nous comment on vit sous l'écorce, et se métamorphose en un peuple d'amants. Dis-nous comment la branche emprisonne un beau torse. Est-il poète au sein des éblouissements de l'été, s'il étreint une tige avec force, qui n'est parfois d'un cœur senti les battements? Je songe au pommier d'Ève, à Dodone, à son chêne, celui qui rendait la justice à Vincennes, au palmier de Moïse exposé sur les eaux, au glisse de Salomon dont l'écriture est pleine, à ce pain qu'on ronsard plante en l'honneur d'Hélène, à ce hêtre où titire et seuil ce roseau. Chaque arbre a ses humeurs, tous sont leurs préférences. Le Val, tout se dégage un brouillard au matin, voit croître le troène et le tremble incertain. Le saule d'un lac pur aime la transparence, le cyprès les tombeaux, l'olivier la Provence. C'est au lieu étonnant que trône le sapin. Je vous aime, tilleul à l'ombrageuse voûte. Je vous aime, et l'eau frais que les platanes font en été sur la place où l'eau chante à Toulon. Et je vous aime aussi, peuplier sur la route, où court la diligence et qui tressaille toute, en Flandre, au claquement de fouet du postillon. Ma nourrice en filant me contait vos histoires. Bois profond, au trésor surveillé d'un dragon, au carrefour sonnant du bruit des chasses noires,
temps couleur de perle où l'elfe danse en rond. Pour des trousseurs armés de pistolets d'ivoire, mes nuits d'extase rouge en gardaient un frisson. Comme vous berciez ma jeune âme recluse, vous me jetiez votre ombre au mur de l'hôpital. En classe, importuné des rumeurs de l'écluse, mes yeux d'enfant, déjà possédés de son mal, vous réclamaient sans cesse à la vitre diffuse et fuyaient avec vous au long du vert canal. Vous étiez le plaisir de mes libres dimanches, quand j'épiais de mon lit d'herbe, émerveillé, l'éternelle féerie close sous les branches, tandis que j'écoutais l'oiseau bleu gazouiller, Cendrillon, au galop de 6 cavales blanches, passait au loin dans son carrosse armorié. Les contes de Perrault se mêlaient dans ma tête, au récit merveilleux de Madame d'Aulnoy. Un songe magnifique occupait ma retraite, et quand le crépuscule implacable ou la voix de ma mère surgit et interrompait la fête, je sentais comme un grand vide se faire en moi. Plus tard, à la caserne, où se nouait ma chaîne, excédé des fracas du cuivre et du tambour, je vous voyais fleurir au verger d'alentour, et votre seule image adoucissait ma peine. Vous qui favorisez d'une odorante haleine la province endormie à l'ombre de ses tours. Et comment vous plongeait ma lassitude immense, les lourdes nuits d'été défaillant de chaleur, vous étiez les témoins de mon impatience, quand du fond de mon être, implorant le bonheur, je croyais, dès qu'un pas sonnait dans le silence, le reconnaître au coup déréglé de mon cœur. Vous savez de quel feu j'ai votre gloire inscrite, vous qui portez la manne et l'encens et le miel, et célébrez vos noms divers selon le rite, depuis le cèdre énorme au flot torrentiel, jusqu'à la minuscule et frêle clématite, qui semble un bijou vert découpé sur le ciel. Que j'ai pleuré de fois votre ombre, ô charmille, lorsque le rossignol déchirait l'air de tri, exaspérant du soir les songes parfumés. En banlieue, où la nuit plus librement pétille, souvent ma rêverie a surpris sous les grilles vos mystères, gardiens des vieux logis fermés. À Rocher, quand la lune argente le village, à l'heure où le silence installé règne au loin, et qu'un reflet glacé vous prête le visage de veilleur dans la plaine, armé, la lance au poing, mon oreille attentive entend votre langage, et ma mélancolie à la vôtre se joint. Votre vertu s'emploie à n'offenser personne. Sensible et résigné, j'écoute vos raisons. Votre jambe libérale qui passe abandonne vos sucs, vos fleurs, vos fruits, vos parfums, vos tisons, et les joyaux mêlés de votre ample couronne, tour à tour, selon l'ordre arrêté des saisons. Vos rameaux repliés, confidents de la terre, savent le mot que cherche en vain l'homme impuissant. J'y vois paraître au jour un peu du noir mystère, dont de sérénité pacifique en dessein, que la détresse humaine y prend lieu de se taire, et que c'est un l'orage allumé dans mon sang. Vous êtes l'évangile où je m'applique à lire. J'écoute au fond des bois votre oracle jeté, et qui vous considère en votre obscurité. Il semble à chaque instant qu'une étoile va luire, et l'âme suspendue attend que se déchire le voile impénétrable où gît la vérité. Vous rappelez aux cœurs assoiffés d'aventure que l'ornement du monde en couvre l'imposture. Sage comme vous, sans changer d'horizon, s'éblouit du désir où tout se transfigure, et voit de l'univers qu'il recrée à mesure, glisser l'image en rêve au mur de sa prison.
pleine de nuit, de rêves et de silence. Enseigne-moi la plus utile des vertus, mais la plus difficile aussi, la patience. Quand vous m'ôtez du bruit des gens, je ne sens plus, mes émois insurgés me faire violence, et j'épouse la paix des âges révolus. Si tous les sons détruits qui remontent à vos fêtes, et bouillonnent et reparant pour de nouvelles fêtes, possession du monde en verdoyant transport. Et c'est pourquoi je trouve aux rumeurs que vous faites, plus de jours qu'il n'en sort de la voix des prophètes, arbre puissant levé de la cendre des morts. Maudit qui porte en vous la hache et la cognée, s'il a seul avarice à diriger son bras, que la dent de reptile ou l'ortie acharnée lie un cri de douleur à chacun de ses pas, et qu'au chantier sinistre où sa vie est bornée, il roule enseveli vivant sous les plâtras, confessant à ce coup, pour une remords utile, son geste sacrilège et qu'il est odieux de déchaîner l'orgie effroyable des villes, la place où vos bras s'appuyaient sur les cieux. Ô grand bois nourricier, sanctuaire, asile, temple auguste où s'apprend la vision de Dieu.